Колхозэ. Типа, вань тема, колхоз лэсьтоно али, короче. Ну, сосча. Яратӥсько тонэ, ӵуж сяртчиез кадь. Ӧвӧл, ӧвӧл. Солэсь но кужмогес. Бызь мыным. Кутэ, кутэ, ӝутэ, ӝутэ молодец егит эшъёс. Озьыен, эшъёс, выжиськом лӧзябесмен роман борды. Туннэ, эшъёс, дасяське, милям туннэ учкисьёсмы вань, дасяське, 3 час ке но пуком, малы ке шуоно, та роман трилогия, со куинь люкетлэсь пӧрме, соин ик котькуд люкетэзлы час ке но висъялом, озьы-а? Тӥ ведь лыдӟиды? Да, да. Трилогиез. Первый люкет. А? Первый люкет. А заданиезэ сыӵе вал, ӧй вал? Ой, вань. Шонер, малы ке шуоно. Мынам тӥледыз кышкатэм потэ. Вот мон тодӥсько, тон, возьматэ книгадэ, возьматэ кашкемыт книгадэ. А милям? Со АСМР. Мон первый раз утчасько. А мон утчай сыӵе. Ну вот, мынам учкем потӥз, вот, тани Лена сразу куалекъятӥз, малы ке шуоно, со витьёслы дышетскемын вал, и вала со гуртысь ужзэс лэсьтэ шуыса. Позор. Шуиськод. А Денис гань-гань пуке. Со уже алдаськиз ни, со алдаськиз ни. Со, ну, ярам, ойдолэ выжом та туж тунсыко произведение борды. Мон малпасько, ваньды тӥ монэн нырысь ик соглаш та тунсыко произведение шуыса. Со 1932-тӥ арын нырысетӥ люкетэз потӥз. Григорий Медведев сое куать ар ӵоже гожъяз. Нош асьмеос туннэ час ӵоже вераськом нырысетӥ люкетэз сярысь. Ӝутэ молодец егит эшъёс. Кинлэн мылкыдыз вань, асьмемыз учкисьёс кин ке но лыдӟемын ӧвӧл дыр, вань дыр пӧламыз ӵосыз но, ойдолэ вакчияк вералом, яке вакчияк но уз пӧрмы, кыӵе тани геройёсыз, мар соос каро, марлы сӥземын та роман, кин кутскоз? Мон быгатӥсько. Значит, ну, со 10 страницазэ лыдӟиз, со 10 бамзэ вералоз, мар. Вот, да, да. Отдувайтесь. Кутско, кутско, ну да, самое. Собере Галялы кыл сётом, и со час вераськоз. Значит, вот он. Мынам вань мар веран. Денис, давай. Значит, Ӟапык Бутаров кошкемын Донбассэ, шахтаын ужа, и бертэ гуртаз. Бертэ гуртаз, и шуэ: колхоз кылдытоно. Ваньмыз шонер. Всё, ваньмыз шонер. Ну и кылдыто колхоз, ну и пӧрме соослэн. Вот сыӵе роман пӧрмиз. Ну, пӧрме относительно. Кстати, не, пӧрме. Вот, ну, вакчияк со вераз, но отын вискас кӧня ке шуг-секытъёс вал. Ӧжыт гинэ. Но зэмзэ вераса, зэм но отын колхоз ведь кылдэ, и мон нырысетӥ люкетсэ лыдӟеме бере коркатӥ просто ветлӥ дорын. Колхозэ, что кесяськиз. Дальше мылкыд ӧй вал. Ай. Зэмзэ вераса, мон вот нырысьсэ мылкыдме верало, мон тае лыдӟи вал универын дышетскыкум, и со мыным туж кельшиз вал, как раз-таки лӧзябесмен. Ми ваньмы удмурт кылосбуръя факультетын дышетскемын, али со институт, салам вераськом дышетӥсьёсмылы. Вот, зэмзэ вераса, универын лыдӟыку мыным туж кельшиз вал лӧзябесмен. Туж, ну, прямо. Мон лыдӟыса сое адӟисько вал кыӵе ке, мынам гуртын тоже колхоз. И мон сое как бы малпасько вал, типа, вот сравнивать карисько милям колхозын кадь шуыса, вот сыӵе калыкез кыӵе ке ӵошатӥсько вал, то, что вот тупало тӥни таезлы, таезлы тупа шуыса. Но али лыдӟыкум, мынам сыӵе мылкыд ӧй ни вал. И мон малпай, малы меда мынам ӧй вал сыӵе мылкыдэ, и уже не сыӵе тунсыко со лыдӟиськиз мыным. Малпай, малы меда озьы, и собере мон кутски калленын валаны. Малы ке шуоно, школаын дышетскыкум, универын дышетскыкум, мон каждый гужемзэ ужасько вал колхозын. Да, вот ужасько вал, и со вал матын мыным вал, типа, трактористэн мон ужай, там, скал пастухай, сое-тае. И со вал туж матын, туж сыӵе кыӵе ке прямо, не знаю, кызьы вераны, да, шуныт-а, мар-а. А али мон кемалась вообще колхозын ӧй ни ужа. Вообще кемалась. И мон валай, что уже не сыӵе матын со произведение мыным потэ. А колхозды вань на? Колхозмы вань на, да. Ну, тунсыко. Тонэ возьмало дыр. Туж зол дыр возьмало. Колхоз ӧжытыны. Виртуозъя та. Да. То есть тон висьталад, шахтёр. Колхоз кылдытоз-а шуыса. Вот мыным ещё сразу колхоз пумысен вераме потэ, малы ке шуоно, сыӵе лыдӟыкум мынам туж сыӵе валантэм мылкыдъёс кылдыло вал, куке кыӵе ке но бусы ужъёс, шуом, отын кутсаськон, яке мар, мон куд-огъёссэ вообще син азям пуктыны уг быгатӥськы, малы ке шуоно, мон сое адӟылэмын ӧй вал. То есть вот тон, Денис, быгатӥськод-а сое? Ну, эшшо сыӵе мылкыд вал на, то, что вот как раз-таки Ӟапык бертэ кытысь ке кыдёкысь, и отын вал сыӵе момент, ку со гуртаз пыре и учке, о, таиз татын куашкамын, таиз сисьмемын, таиз... Таракан. Да, ну, тараканъёс милям ӧй вал гуртын. И эшшо кышноез Мирошка ваемын. Да. Ну, сыӵеез мынам ӧй вал. Вот. Со бертэ и сыӵе учке, таизэ тупатоно, таизэ лэсьтоно шуыса. Вот мон но кыӵе ке сыӵе мылкыдэн бертӥсько вал городысь гуртэ. И учкисько вал, вот таиз но куашкалоз шуыса, таизэ но тупатоно, сое учконо шуыса. Вот со понна мыным потэ, наверно, мыным матын со вал. Нош али кыӵе ке, не знаю, уже таӵегес мыным потӥз. А мыным потӥз матын озьы ик Ӟапыклэн мылкыдыз, малы ке шуоно, ну, вань ук сыӵе вакыт, куке тон егит, тынад трос пӧртэм кыӵе ке но малпанъёсыд, кызьы ӟечгес кароно та улонэз, яке кытын тон ужаськод, тон адӟиськод таизэ умойгес карыны, таизэ но, и собере пумен-пумен, ну, пӧртэм шуг-секытъёсын Ӟапык сямен ик пумиськиськод, ну, кулакъёс тонэ виыны уг тыршо но, озьы ке но пӧртэм вань югдуръёс, и пумен со мылкыд кыӵе ке но, ну, быре. Вот со Ӟапыклэн ӝутскем мылкыдыз мыным кыӵе ке но тодмо потӥз. Ну, со же сыӵе просто кыӵе ке темщик, как будто, типа, вань тема, колхоз лэсьтоно али, короче. А мон малпай, татын колхоз лэсьтон, со стартап пӧрма, туала вакытэ пӧртэм стартапъёс вань, и отын асьсэлэсь малпанзэс, идеяос кыӵе ке но азинтыны тыршо. И вот Ӟапыклэн сыӵе ик, со ветлэ ёросэ но вераськыны, вот милемлы таиз кулэ, таиз кулэ, то есть финансирование утча кадь. Со пӧртэм калыкез аслаз тӥни со стартапаз, проектаз кыскыны тырше пӧртэм амалъёсын. И вот мыным потӥз, со туала вакытэ но тӥни со мылкыд, мар ке ӟечсэ лэсьтон, кыӵе ке но пайда поттон, калыклы ӟеч уж лэсьтон, со, ну, туала вакытэ но туж сыӵе актуальной. Соку ещё вал со госстартап, то есть косо вал. Ӝутэ молодец егит эшъёс. А мон сыӵе мукетгес валасько, мон али адепт нон-фикшн литературалэн, дыр, мон психологиез трос лыдӟисько. И лыдӟыкум каждый раз, ну, кыӵе ке но тын пичи история, романын пичи веросъёс, и каждыйзэ мон через психология мар-а берыктӥсько. И мон валасько, что со гуртысьтыз потӥз, кошкиз, со Донбассэ ветлӥз, и отын же гожтэмын, со весь тодаз вае, кызьы со шахтёръёсын улӥзы. Чебер таракантэм юртъёсын, кызьы со ог-огзэс, ну, сыӵе пролетарский поддержказы соослэн вал. И со мукет улонэз адӟиз. И со мукет улонэз адӟиз, бертӥз, со вообще паймиз, а ещё татын Любаез Мирошка ваемын на, солэн вообще луиз стресс. То есть, ну, и так, ну, как, ваньмыз куашка, куашка, а ещё, ну, как бы, вообще, яратоно адямиез ещё озьы. То есть со кыӵе ке но точкае, минус точкае вуиз. То есть тон, если плюсын, ну, улӥськод, кызьы улӥськод, тараканъёсын, как бы, нормально. Минус вайб. Дышемын. Ну да, тон дышемын, тон мукетсэ уд адӟиськы, собере тон, ну, со, вань же сыӵе духовный рост, и мемъёс сыӵе вань, типа, как себе представляют духовный рост, типа, тон пукод, а на самом деле тон бӧрдӥськод. Куке тон адӟиськод мукет улонэз, а ми сыӵе дырын улӥськом, ку ми адӟиськом туж трос со мукет улонэз. Милям, потому что, ну, пожалуйста, телефонын. И ми соин дыр сыӵе, ну, ми неспокойные же адямиос, на самом деле. Ну, мон понна ачим. То есть мыным, мон валасько, что мыным туннэ, например, мон татын улӥсько, собере мынам мукет сямен улэме потэ, но мон тодӥсько, что мынам отын тоже мон гань-гань уг улы, мынам опять виль колхоз, условно, кыӵе ке но, аслам личный виль колхоз кылдытэме потыны кутскоз. И сое мон Ӟапыкез весь со пыр учки. То есть мыным вал соиз важно. Ну, например, ситуация сыӵе, мон, например, середняк. Со улонын ке луысал. Эшкабей, Онди татын вань. Вот мон тоже вал весь соин асме, мон тарантасэз тоже нуысал гуртом. Реально. Давайте валэктом, кинэз лыдӟе, татын вань сыӵе учыр, куке соос колхоз сыӵе кылдыто, отын ӧжыт гинэ семьяос пыремын ай, хозяйствоос. И Эшкабей Ондиез пукто председателе, и отын вань куштӥськем тарантас, одӥгез сыӵе яркыт, ну, как бы, сюжет, о, татын. И со сое дораз нуэ. Со кема малпаське, кема со котыртӥ ветлэ. Со тарантас, на самом деле, ужаны но вроде бы со кулэ ӧвӧл, но солы со... Со сое просто ватэ сэре. Как символ, вот, сыӵе улонлэн, кудӥз доры со мынэ вал. Со, значит, тоже умой улэмез потэ вал. Со вал кыӵе ке но сыӵе символ. Ну, например, там, айфон, типа, там, какой последний айфон, кыӵе али? Ай, тӥляд со не патриотичный, не знаю, кыӵе ке но. Кыӵе ке но, в общем, айфон, и со солы кулэ, хотя со колхозлы вроде бы кулэ но ӧвӧл, и со ветлэ, ветлэ, курадӟе. И со сое лушка, и даже ужаны, ну, никытсы но со уг куты, и со никуно но сое уз но куты, потому что, ну, адямиос же адӟозы. Но со сое каре. И мон малпасько асме, малы ке но вот соин, как бы, сыӵе параллель. Мыным со вообще ситуация ӧз кельшысал, типа, ну, со же ужась туж. И табере со должен, как бы, ну, наравне, типа, соосын кин туж ужаны. Ну, татын сыӵе вань геройёс, тани Ӟапык тырше кыскыны аслаз колхозаз, стартапаз трос хозяйствоосты, и пӧлазы вань пӧртэмез, секытэн калык, вот татын возьматэмын, шоро-куспо улӥсьёс, соос уггес валало, кызьы соос асьсэлэсь ваньбурзэс, шуом, колхозэ сётыны. Яке со Эшкабейлэн, тӥни со тарантас лушкамез, и кыӵе со сэре ассэ сюпсьыса улэ, со ведь туж сыӵе шуэрскемын, со кышкаса ветлэ, и, ну, азьпалтыса верано ке, отын сое куто, что со тарантасэз лушказ, и отын туж кышкемыт сурет, кызьы со вала, со дораз бертэ, вала тарантасэз, ну, тодо шуса колхозникъёс, и со кышнозэ туж зол жуге. Со прямо одӥгез сыӵе кышкемытэз вал мон понна, кызьы со сыӵе, ну, вийыны дась ни со вал, то есть со вань со вож потонзэ кисьтэ кышноез вылэ. Кстати, вот, вераськоно ке, со вож потон, сыӵе нюръяськон татын, ну, шӧдӥды дыр трос. Ну, татын ваньмыз маке что-то вож пото, маке весь. Каждый же со сюресэз ортче кызьы ке но, потому что, ну, кин самый, шуом, бедняцкий, соослы капчигес дыр, потому что куке тыныд ыштыны немар, ну, всё, тынад вообще кыть надька, например, да? В точке минус 100, даже не ноль. Ну, ты как бы мар. Что за точкаос на минус, на плюс? Ну, со начиталась маке отын книгаосты. Психологический. А ведь, кстати, чаклады, то, что тани вож потон сярысь вераськыны кутским бере, верало, тани адями, шуом, кылсярысь, любой герой, ну, кылсярысь, тани Ӟапык ик, кыӵе ке но сыӵе вож потон учыр кылдэ ке, со не просто вож потон, то есть отын со Медведев гожтэ, не просто солэн вожез потӥз, со гожтэ, со прямо кырмыны, отын жугса, тӥньыны, да, вот прямо сыӵе чыры-пырыосын валэктэ, кызьы вот солэн сое вӧсь каремез потэ. То есть со сыӵе туж зол вож потон, кыӵе ке но огшоры пустяк пумысен. Ӝутэ молодец егит эшъёс. Вож потон сярысь вераме ещё потэ, тӥ даже ӧд-а солэсь, то, что везде вож пото и везде со гожтэмын одӥг кадь. Типа, пиньёсыз кисырскизы. То есть трос пиньёс сярысь прямо трос. Ымдуръёссэ куртчиз, мужикъёссэ кырмаз, и везде одӥг кадь. А мыным потӥз, ну, отын вань повторениос. Но татын пӧртэм, мугор ласянь соослэн пӧртэм кыӵе ке но шӧдонъёссы, шуом, Люба куке шӧдэ кышканэз, солэн кызьы ке но чонаръёс везде бызьыло, чонаръёс бызьыло, всё со. Ну, это нам, может, воображение уг ужа, малы ке шуоно, мон вот кӧня лыдӟи, вань персонажъёс кыӵе ке безликиесь. Ну, мыным озьы ӧз поты. Татын наоборот. Татын котькудӥзлэн аслаз портретэз. Да, и тӥ сое описание вань. Ну, вань кыӵе ке но геройёс кудӥз. Вот учкы, вот учкы, Денис, лопатка туш. Вот кин сразу син азяд султэ? Кытӥ туш, соос ваньзы тушен валаськоды? Не, ваньзы тушен. Ӟапыклэн мыйык, соос. Да, солэн сыӵе тӥни. А лопатка туш, со котьку но лопатка шуса кылын. Соос ваньзы таӵе тани сыло отын просто постоянно. О, Эшкабейлэн. Мон ещё малпай, может, со озьы лэсьтэмын, малы ке шуоно, как раз таки гурт калык мед аслэсьтыз калыкез отчы пуктылоз шуса. Вот кызьы мон лэсьтӥ, то, что мон ӧй вала, кин кызьы, кинлэн кыӵе тусыз. И мон гуртысь калыкме, типа, представлять кари. Ну, мон соглаш ӧвӧл, со кыӵе ке но тустэмесь шуса, мыным потэ, котькудӥзлэн аслаз сямыз, выросъёсыз, ну, Галя тоже шонер вераз, кыӵе ке но эпитетъёсыз. Но тани мыным тунсыко потӥз, что Ӟапык ялан кыӵе ке но мынэ, со котьку сюреслэн, со бадӟым, мар ай, со вамышъя, ялан кыӵе ке но учыре сюре, и со мар ке но ялан адӟе, ну, мыным потӥз сыӵе сэн. Мон ещё ымнырзэ ӧй вала, кыӵе со. И нокинлэсь но ӧй вала ымнырзэ. Ну, со чебер, например. Реально? Со же кышномуртъёслы кельше. Со отын Любаез сое как бы, ну, гочаса учке со шоры, со кышноез, кудӥз Мирошка этот. Сэре кыть Надька. Ну, соизлэн потэ вал это. А мыным потӥз вал тунсыко, отын вообще, тӥни со асьмеос же, ну, пичигес дыръя лыдӟыку, тон сое уд адӟиськы, ну, мон сое лыдӟыны кутски, и прямо особенно кутсконаз, отын тулыс, отын ваньмыз пушъе, отын омыр мускыт, отын вот даже пу мар ке но арбериос соос тӧрнамын. И мыным потӥз со сыӵе кыӵе ке но отын вот тулыс сыӵе, ну, тодӥськоды-а? Детородный. И отын кыть Надька, куке соос Ӟапыкен со лӧзя бесменэз учкыны пото, и кыть Надька со воргоронтэк кылем кышномурт, солэн пиналъёсыз вань, и со шуэ: «Ӟапык, вот мынам потэ пинал эшшо». Солэн одӥг гинэ пиез вал. И солэн картэз нырысетӥ дунневыл ожын, по-моему, кулэмын, и солэн одӥг пиез гинэ кылемын. А, ну, кудзэ виизы. Да, ой, со тоже кышкемын. Мон отын вера, блин. Мон понна со вал, кстати, вот переломный сыӵе момент, ку Надькалэсь пизэ как раз виизы. И отын куке кыть Надькалэсь пиналзэ виё кулакъёс отын, да, соослэн ялан нюръяськон татын. И отын сразу ваньзы колхозэ пырыны кутско, сразу ваньзы кулакъёслы пумит. И отын дальше как бы ваньмыз умойгес луэ ни, мыным вот романлэн пумыз ӧз гес кельшы ни, отын кыӵе ке но, ну, вроде ваньмыз умой. Потому что отын даже, отын даже вообще. Да, ну, видите, сейчас. И отын куке кыть Надькалэсь пизэ виё, и мон малпай, со, например, кыӵе ке но, типа, «Дом дракона» пӧрма сериалын кадь, да, Сомок, например, Ӟапык, кыӵе ке но вот тайный со злодей, алама адями, озьы карыны, и соку ваньзы колхозэ пырозы. Валаськод-а, со луысал прямо сыӵе суд. Ну, конечно, со вот, а татын ведь как раз, что уродъёсыз со однозначно всё вот, ну, мон валасько, а мон шуисько, мынам сэремын. Вот, мон тоже утчасько вал, а кытын, может, уродъёсызлэн кыӵе ке но хоть, ну, проблеск кыӵе ке но. Кстати, вот умойёсызлэн всё равно вань кыӵе ке но сьӧлыкъёссы тани татын кӧня ке пол. Умоесь. Ӝутэ молодец егит эшъёс. Кӧня ке, наверно, сюжет борды берытскыны яра, мон малпасько. Давайте берытском, малы ке шуоно, асьмемыз студентъёс но учко шуса оскисько, и соослы экзамен. Лыдӟиськемзы уг поты. Да. Сейчас Галя быдэс трилогиез вераз, и сейчас пуксе, гажано дышетскисьёс, Галя ваньзэ пыр-поч. Мынам, возможно, ӝыныез уже тӧлдӥз ини йырысьтым, ну ладно. В общем, кызьы уже Денис вераз ини, Ӟапык бертэ, со куинь ар улэмын Донбассын, шахтаын ужамын, со сыӵе социализм сыӵе мылкыдын уже пыӵамын. Бертэ гуртаз, гуртаз ваньмыз урод, кышноез Мирошкан пи ваемын, анаез тоже кырсь коркан улэ, отын тараканъёс, просто тодады вайытӥсько уже нош ик. Мар сярысь вераським вал ни. Собере Ӟапык малпа кылдытыны колхоз, и нырысетӥез, кин со доры лыктэ, даже не колхоз пумысен вераськыны, а просто адӟиськыны шуса лыктэ нунок Миколай но Тикон. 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 Вот кыкназы соос лыкто, но азьланяз ми тодӥськом, Тикон туж ик сыӵе ен-ен колхозник, таяз люкетын уг луы ай, по-моему, озьы. Со алама адями но ӧвӧл, но сое кинъёс мар ай каро ук. Кулакъёс. Да, кулакъёс сое сэро, то есть татын вань, тоже сразу верало, кӧня татын кулакъёс, кинъёс соос вань. Солдат Иштапан. Тани соос сыло. Паллянысен. Мур пала. Солдат Иштапан самый сыӵе туж кескич кулак, малы ке шуоно, со мукет кулакъёсты вань ужез, колхозникъёслэсь вань ужзэс сэрны, косыны туртэ, нош ачиз палэнын сылэ, и мон... Можно мон верало тоже висказ, туала вакытэн ке ӵошатон кароно, солдат Иштапан сыӵе мукет кулакъёслы тренингъёс ортчытъя, кызьы сэрыны колхозникъёслэсь малпанъёссэс, планъёссэс. Да, и вот солэн тренингъёсаз ветло. Солэн тренингъёсаз ветло. Лёграшка Семон, кин ке но ещё вал на. Закала выжыос, отын прямо верамын то, что не только не Закала Митрей, а солэн, видимо, ещё Ванька кыӵе ке но вал, Маланялэн, этот, Трошка Ванька, Трошка Ванька, но пока со тюрьмаын пуке ай, со ӧз на берытскы на ай. Со берытскоз, отын кутскоз опять шимес маке. Заваруха. Да. Вот, и Тиконэз но Миколаез пока соос киултэмын вот со кулакъёсын. Мон сураны кутски колхозник и кулак кылъёсты. Самый мае сураны уг яра. Давай, тон быгатод. Вот. И тани соос лыкто, Ӟапык малпа, Орина, Ӟапыклэн анаез, по-моему, вера, что вот таосызлы, наверно, таосын можно ужаны, соос как бы ужасесь. Но на самом деле соослэн кыкназылэн в основном пиналъёмзы потэ. Соос пуко, типа, может, тон милемлы уже понод ини отын кӧня ке. А отын, кстати, интересный кыл вал, курегйӧл. Да, да, курегйӧл. Юиз, и солы шуо, тон курегйӧл юид-а, пересь юмыл. Со не птичье молоко, но тоже не очень. Вот. Ну, в общем, пумен кылдыны кутске колхоз. Эшшо Орина солы сётэ сыӵе как бы наводка, то, что Эшкабей Ондри, тани таӵе тани вообще воргорончик, давай соин тоже ужа. Ӟапык соин тоже вераське. Эшкабей Ондриез мон али верай, да? Пылька Сандыр, Пылька Сандырез. Со вера. И татын ми уже кутсконаз ик валаськом, то, что Пылька Сандыр со зэмос колхозник. То есть со вообще прям, соослэн вал ини, кутске вал ини колхоззы. Кӧня ке, по-моему, ар талэсь азьло. Отын верано, что 30-тӥ аръёс, да, со, да, да, 1930-тӥ аръёс суредамын нырысь ик. Да, и колхоз кылдытэмын вал ини, но отчы кужмын пыртэмын вал ваньзы, и соин тросэз просто кошкиз отысь, и Просто соос ӧз валалэ кулэлыксэ колхозлэсь. Нош Ӟапыклэн валтӥсь сыӵе ужпумез — со валэктыны туртэ калыклы, то есть, агитация, да, агитация отын вал. То есть со не просто кужмысь ужатыны туртэ, а со валэктыны туртэ, мар понна со лэсьтӥське, то есть мар понна государстволы со кулэ, шуом, да, малы ми отын, шуом, туж трос ӟег будэтӥськом отын, государстволы келялом, уксё поттом, ютнеч, в общем, со ваньзэ валэктыны туртэ. И тани татын со быгатэ ассэ кутыны, вот тани вожпотон сярысь вераським вал ни, со быгатэ ассэ сыӵе кортнаны, и куке колхозникъёс, ну, соос али дышемын ӧвӧл ай колхоз улонлы, и соос мар ке но изъянто, яке мар ке но вот шонертэ мар ке но лэсьтыса кельто, и со солэн постоянно отын возьматэмын, то, что Ӟапык. Отын постоянно. Постоянно, да, Ӟапыклэн сыӵе вожез потэ, то есть опять солэн гизьыр пиньёсыз мар ке но отын прям куртчемез, шкалтэмез потэ. Но со сыӵе каре как будто бы, и сыӵе со осознанный. Да, да. И со валэктыны кутске. То есть со ассэ вот прямо вормиз татын, уже, наверно, солэн со шахтаысен кызьы ке но кытамын сыӵе мылкыдыз, мон уг тодӥськы. И, в общем, татын возьматэмын, что Ӟапык уже ассэ дышетӥз. А, кстати, вот жугиськон сярысь, со Орина, то есть со куке бертэ, Любаез адӟе Мирошкаен, ӟаӟанлэсь, ӟаӟанлэсь. Да, и татын тоже со как бы И Орина сыӵе, ну, вот, пожалуйста. Со как будто сое возьмаса гинэ. И со, да, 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 и со прям узатэ. И со, типа, монэ жугизы, ну, тон давай жуг, да. Да. Кызьы уг ӝутскы киыд вийыны сое. Странь, у, шакшы. И со собере малпа на, сӧриськизы туала егитъёс, возьытсы ӧвӧл, эк, шуны, то есть соос тоже уг. Тон сое бырйид, аслыд гожтыса. Может, со отсылка. Вот тоже, кстати, сое пиме сэризы верослы. Вот, да, да, Петра Михайлович, вот так вот. Да, да, ӧжыт лыдӟи. А, молодец. Кытын дышетскемын? А, отын. А, отын ик. Ну, кылосбуръя факультетын. Ваньмыз потэмын. Вот, и мар отын азьланяз вань ни. Дым коммунист, Ориналэн маиз ай, тышкаськонэз тоже. Дым коммунист. Да, да, и Орина татын вообще тоже номыре но уг вала, со дышемын вуж улонлы, и со Ӟапыкез косэ, прямо косэ Любаез жугыны, то есть возьматэ со, Люба озьы кариз, то есть, ну, со сыӵе шакшы. По понятиям озьы. Ну, по понятиям, со по понятиям. Кӧня ке пол со тодаз вае, типа, сое жугизы пичигес грехъёс понна, а татын со быдӟа грех, и ӧз жуге, и со вообще. Ну, со, да, кытыз ӝожлэн. Солэн вообще стресс. Ну и в итоге Ӟапык всё равно кыле корказ, то есть со Любаез уг уля, номыр но уг кары, со пуме даже пиезлы дыше, пизэ даже, ну, пиезлы, как бы не аслаз пиезлы, Любалэн пиез, дыше, и соос ӵош уло, но валаськом то, что Ӟапык Любаен ӵош уже сыӵе вот яратонын уг уло. То есть соос уже как бы всё, ваньмыз сэрискемын, Люба как бы янгышсэ вала, но со туртэ кӧня ке Ӟапыкез обратно берыктыны, но Ӟапык пока всё ӝуаз со колхозэн, и солэн как бы дырыз но ӧвӧл. Со вообще вунэтэ кышнозэ на самом деле. А тани... Ну, солэн кышноез но сыӵе вунэтоно кадьгес. Ӧвӧл, мыным потэ, Люба туж сыӵе ай. Со ведь сое жаляса бере, ну, то есть со сое егит кышномуртэз куинь арлы кельтӥз, о. И, ну, со валаны туртэ. Со валаса, ну, Ӟапык туж осознанный, осознанный. Ну, отын же бӧрысь и Люба но, и Орина но вообще ышо кытчы ке, и больше не появляются. Ну. А, ну, малы ке шуоно, отын тросгес саклык висъямын дыр колхозлы. Вообще, мыным тани та нырысетӥ люкетэзлэн нырысетӥ, кызьы, ӝыныез золгес кельшиз, а пумыз отын тӥни вот. Ӝутэ молодец егит эшъёс. А тодӥськоды на со люкетсэ, куке вот колхоз только кылдыны кутскиз, и отын соос Паска нуналэ, со бадӟым нунал, да, калык понна, соос потӥзы гырыны «Интернационал» кырӟаса удмурт кылын, удмурт кылын дыр, а, удмуртэз соку вал ини, о. И отын, а мукет гурт кӧня ке нунал ӵоже просто сачыр юыса улӥз. Вот. А кин ке вӧсяськиз дыр даже. Ну, не, соос черке но ветло, и Орина соку туж вож потӥз, озьы ик со шуэ, вот, дым коммунист, соос дасяськизы вал пыжиськыса, да, соос, ну, ужаны уг яра, валамон, атаосыз. Мыным атаосыз, наоборот, солы пумит, малы тӥ юмшаськоды, мыным потӥз татын тунсыко, вот, ӵошатоно ке Кедра Митрейлэн, да, «Секыт зӥбет» романэныз, кызьы отын черкъёс лыкто вал и люкето вал ужаны, а татын уже мукет сыӵе, что шуо, малы тӥ шулдыръяськиськоды, отын юмшаськоды, ужаны кулэ кыӵе ке. Татын ещё раз тросэз же юизы ещё со нуналэ, потому что Пасха со же сыӵе юмшан дыр, как бы, удмуртъёслэн вал, да. И татын туж тунсыко гожтэмын, ой, Нунок Миколайлэн макмырез. Просто сое лыдӟиськод и аскем потыны кутске. Мынам тоже тӥледыз шӧдытэме потэ. Мон кӧня ке лыдӟо татысь. Мугорыз котыр висе зырен тышкам бере кадь. Сойпудъёсыз ӝутканы луонтэм куалекъяло, пушкыз вукекъя, кыре потыны туртте. Малпаны туртте со, нош берга сирыз уг ужа, жонгетэ кезьыт интые, улэ, кыске. Вирӟем, пожомем синъёсыз вотэс пыр кадь гинэ адӟо. Ӝӧк доры лыктыса, нянь удысъёсыз адӟиз со. Адӟонтэмез йӧтэ нянь, ӧскемзэ поттэ. Синъёссэ кыньыса, ӝӧк дуре пуксиз. Вот тон сомында цитата быръид-а книгаысь, и тайзэ лыдӟыны кариськиз. Мынам ещё тачак на. Мынам ротавирус ой дыръя озьы вал. А мыным, вот, вот. А мыным потӥз. Кыӵе ке но сыӵе. Мон аслым гужса кельтӥськем, что куке со, ну, кудӟыса отын кырӟа, со кырӟа, кыӵе кырӟанэз юмшан как раз со Татарстанысь вал ук, Григорий Медведев, и отысь удмуртъёслэсь кырӟанзэс: «Тон толон ӝыт кытчы ветлӥд, сари валды ай кыткыса», а со алигес вот Паздукеслэн альбомаз потӥз вал юмшан, так что кылзэ, эшъёс. И вот со Тикон кырӟа. Со калык. Кырӟан. Ну, вот кырӟанъёс яразы, да, вот. Кырӟанъёс. Ну, кырӟанъёс но, и отын тунсыко частушка, тот. Ага, тот, да, тунсыко частушка. Отын чапыкъёс, по-моему, соку со вал, соос ортчо интернационал кырӟаса, или нырысетӥ нунал соос анаез гыро, ана. И отын чапык ачиз частушка вот малпа. И со же ещё ушъяське выльысь, ачим али сое малпай шуэ. Да, со, кстати, мон курко вал Денисэз рэпчик кадь лыдӟыны, но вал. А тон малы? А мон шуи, ӧй. Сопротивляться кариськи. Со шуиз, со кринж. Да. Ну, мыным потэ, со кринж ӧвӧл. Ну, любой, типа, тон, кыӵе ке, тон подкулачник. Кыӵе ке кылбурез, типа, лыдӟы сое рэп амалэн, шуо ке, и со сразу кринж, ну вот сразу, ничего хорошего не выходит. А Настя палэнын сылэ, этот, вообще валантэ. Истапан кадь, типа, давай, Денис. Лӧзябесмен, колхоз бусы, жаг турынъёс медаз лу, милям кидыс, таза кидыс, азьло тусыз медаз лу. Вот ачид рэп амалэн лыдӟы сое. Ну, мон уг быгаты кырӟаны. Мон мае но кырӟасал, Тихонлэсь кырӟанзэ но, мынам уг лу кырӟан. Ӝутэ молодец егит эшъёс. Кыӵе бен ужъёс, шокан-моганъёс. Тодӥськоды на? Душа в рай. Со мыным кельшиз вал, мон табере кыӵе ужъёсыд интые озьы шуыло. Эшъёсыд. Кыӵе бен ужъёс, шокан-моганъёс. А мыным отын ответ яраз вал, типа, кыӵе мар улӥськоды. Уг ни валаськы, кинэн со вераське вал, юаз, кыӵе мар ужъёсты, и солы шуо: ну, кыӵе бен ужъёс, если чё-то типа. Сейчас лыдӟо, мынам вань цитата. Ма мон али. Ну, тон пока утча, нош мон сыӵе юан сёто, кыӵе, ну, кылыз ласянь тӥледлы тунсыко вал лыдӟыны, маиз тунсыко потӥз, малы ке шуоно, тани «Лӧзябесмен», «Лӧзябесмен» со, Григорий Медведев ачиз Татарстанысь вал, и со аслаз диалектысьтыз кылъёсты но пыртылӥз. Вот. Но кинлы ке но, оло, со секытгес потӥз вал лыдӟыны. Ну, мыным секыт ӧй вал вообще лыдӟыны, мон сое туж тунсыкен лыдӟи. Просто куд-ог дыръя инкуазь суредъёсты мон кӧня ке келляйгес дыр. Куддыръя гинэ ваньзэ, как будто Толстоез лыдӟид. Но вань кыӵе ке но. А мон по диагонали. Боже, мыным лыдӟи главазэ. Вот, но кыӵе ке но отын валантэм кылъёс пумиськыло вал ке, соос тросэз сётэмын сноскаен. То есть вообще ӧвӧл сётэмын сноскаен. Вообще одӥг но ӧвӧл. Трос ӧвӧл, но мар ке но сётэмын. Мон отын весь бидырко кыл, бидырко кыл сюре. И мон сое как представила. И мон сое вить пол аслым гожтӥ: бидырко, бидырко, и наконец-то мон тодам кельтӥ ни, бидырко со котырес круглый шуса. Баблес шуса, и баблес йырсиё адямиез тоже бидырко йырсиё. Ну, то есть тон кӧня ке бидырко. Ага, мон шедьтӥ цитата. Ага, мар сярысь? Кыӵе улӥськоды шуса, кыӵе ужъёс. Ага, давай, давай. Короче, юа Ӟапык Тиконлэсь: тӥ бен кыӵе улӥськоды? И Тикон солы вера: кызьы шуод, ог сямен улӥськом, тышкаськоно ке, немарлы, нош кутскид ке, ньылондэ коть кеся. Сыӵе улӥськом али. Вообще яраз, прикольно, да? Ну, туж удмурт сямен, туж удмурт. Ну, татын ведь туж сыӵе удмурт. Вот, а мон валай, тӥ тани удмурт филфакын дышетскемын, тӥ школа бере ещё кӧня ке ар лыдӟиськиды на. Собере но «Кенеш» журнал лыдӟиськиды на, лыдӟиськиськоды на, малпасько. А мон школаез быдтӥ 20 ар талэсь азьло, и мон валай, 20. А кӧня тон табере? Ужас, ум вераське. Мон экстерном, может быть. Эн гек. Эн гек, эн гек. Туж кемалась со вал. И мон лыдӟыны кутскыкум, валай, мон рос-прос литература лыдӟи последний раз действительно школаын. 10 арескын тон быдтӥд, да? Примерно. 3. По официальной версии. И вот, и мыным вал туж секыт лыдӟыны, мон примерно одӥг третьсэ лыдӟи дыр, курадӟыса. Одӥг-куинь моссэ мон лыдӟи курадӟыса, курадӟыса. Но мон валасько, что мон сое туж кема лыдӟи, мон валай, что мынам дыры 31 числозь сыӵе скоростен лыдӟиськыса, мынам сюрс тырмы. Мон Настя гожтэм бере через недельку, ну, мон, со мыным шуиз 200 страница. Ну, то есть в целом тон кӧня, ну, кык арня вал-а мон сое лыдӟи. Ну, мон лыдӟисько изён азям гинэ. То есть нормально. Всё, изьыны мон выдӥсько ни, нормально, нормально, со нормально. Со туж кема. Со нормально. Каждый нунал. Мон просто, вот, мар вераны тыршисько, мон лыдӟисько журналъёс, «Удмурт дунне», «Маяк», и мон малпасько вал, что мон удмурт сямен быгатӥсько ай лыдӟиськыны. Уг быгатӥськы мон удмурт сямен лыдӟиськыны. Со потому что, ну, мукет со копак, романэз, статьяез тон лыдӟод. Та чеберлыко текст. Вот, статьяез тон улон, ну, тани, типа, мон отчы мынӥ, мон татысь бертӥ, мар ке но луиз, сое тон лыдӟод. А куке со предложение, ну, гожтэмын оборотъёсын маин, мон предложениме кутскисько лыдӟыны, мон пока сое быдтӥсько, мон вообще вунэтӥсько, мар сярысь со, и мон кык пол, куинь пол лыдӟисько, и мон соин басьтӥ кык вариант, ну, как бы, лыдӟи та национальной библиотекалы со цифроватьтэмын со материалъёсты. Мон лыдӟи удмурт вариантсэ и ӟуч вариантсэ. И мон вообще ке уг валаськы, ну, мон лыдӟыны-то сое, ымы-то мынам сое лыдӟе, а йыры-то сое мынам уг вала. И мон валаны туртӥ ни, вот, к сожалению, жаль туж аслым, но ӟуч кылын. Но таизэ, тани Настя мыным книга кузьмаз. Татын куинь части, ой, куинь люкетэз, куинь люкетэз, и кык люкетэз мон прямо, ну, мон оскисько, тон сое лыдӟо. Ну, мон сое аслым сыӵе азьланьтод, басьтӥ, марым кадь, ну, адямиос колхоз лэсьтӥзы. Неужто мон кык люкетсэ лыдӟыны уг быгаты? Молодец, егит эшъёс. Ӟапык котьку сюре, адӟе, кызьы кулакъёс мар ке но, соос мар ке но каризы умойтэм уж. Главный герой. И Ӟапык со кӧня ке сыщик кадь, со уже отын ни, со уже адӟе ни сое. И со одӥг люкетаз прямо отын Лёграшка Семон, кызьы ке но, тӥни со, кыӵе ке но пастухез косӥз мар ке но умойтэм уж карыны, а пудоез бусы вылэ лэзьыны, соос лёгазы. И со понна со лыз дэрем сёто шуиз. Со сётӥз, но со сэре со пастух зор улэ сюриз, дэремзэ ыштӥз, и отын Ӟапык сыщик кадь. Просто бусые мынэ, аха, учке, шедьтэ со лыз дэремез, и соин кызьы йыраз, со карши, со, ну, видите, сейчас мон лыдӟо тӥ та люкетсэ. Со урылӥськись тодэ ваёнъёс тэтчаны кутскизы йыраз. Вот зор, мукет сюр. Ӧтись куара, мукет сюр. Кенер пуч. Ыжъёс лӧзябесменын. Серазей, лыз дэрем. Со как будто уликаосты, сыӵе кыӵе ке но Шерлок кадь, огинэ люка, да, и тӥни со дедукция. И со вала, аха, мар луиз, со вала серазеез мар каризы шуса. Или со, а, кстати, тунсыко мыным потӥз верано ке, со Григорий Медведевлэн куддыр сюжетын геройёс, ну, лэсьто озьы, кызьы кулэ тот писательды. Вот, кыӵе ке но мыным потӥз. Ну, со вообще же текстлэн наивнякез вань. Ну, куд-ог люкетъёсаз вань, но на самом деле та сюжет радъян ласянь мыным потэ туж ӟеч. Ӝутэ молодец, егит эшъёс. Может, дальше лыдӟоно, ма отын луоз, Ӟапыкез виизы же, ма луоз дальше? Адямиос колхоз лэсьтӥзы, неужто тон лыдӟыны уд быгаты? Ӟапыкез ӧз вие. Сое пумаз виыны малпало вал. Кудӥз тодӥськоды? Сое быдэс романзэ, на самом деле, виыны малпало вал. Солы же оло мар но, сое корказэ но суто вал, о. Да. Сэре, пуртэн но со борды, кин пуртэн. А, Манька, отын, а, нет, не Манька. Маланья. Маланья. Солдатова, солдат Иштапанлэн нылыз, давайте вералом. Вождосын персонажъёс сярысь, мынам туж потэ тоже вераськыны. Вождосын прямо, кызьы мемей шуысал, мынам интюлюлюшка, со сыӵе. Со будэмын узыр кулак семьяын. И со Маланья, Маланьяез косэ солдат Иштапан. Ӟапыкез мар карыны? Соблазнить. Йырзэ берыктыны. Пором утыны. Вот так вот. И мынам пусъемын татын просто Маланьялэн гожтэтэз. Лыдӟы, пожалуйста, гожтэтэз. Просто мон сыӵе куараен сое лыдӟи, мон куд-ог дыръя просто шара лыдӟисько. Галя, гольтыръяськысал, чыным кӧтэ. Ой, господи, сейчас. Просто тӥ актриса кариськы. Вань пуштырлыктэ. Господи ты, боже. Тынад кышноед сыраме вуттӥз тонэ. Кызьы чидаськод на сое? Пиосмурт луэмдэ возьматы. Тӥ нылпи сад кылдытӥллямды. Мон отын сюлмысьтым ужасал. Тани татын кулэ придыхание. Милый Ӟапуша. Господи, уно. Молодец. Золотая маска. Чидани, гожтоно кари. Тон ми дорын медоын улӥд трос ар. Яратӥ мон тонэ соку ик, уд оскы ни мыным. Мон ведь соку пинал, вож вал. Ӧй дӥсьты вераны со понна асме тышкаськисько ни, кур карымон тышкаськисько. Милый Ӟапунчик. Тодӥськод на кенер сэргын возь вылын пумиськеммес. Со дырысен азьысьтым уд кошкиськы. Ӟапи. Мон ведь кисьмамын. Ой, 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 кошмар, ладно. Мон ведь кисьмамын ни, вуэмын, ачид тодӥськод. Сюлмы кин ке доры кыске, пель сьӧрам куара жонгетэ, тон доры кыске. Вуэмын мон, господи, сыӵе ужасно, ладно. Вуэмын мон, сюлмылэсь усьтонзэ тон кие сётӥсько. Мынам быгылес бамы, ӵыж-ӵыж ымдуръёсы тонэ возьмало. Басьты. Ужасно. А мон куке лыдӟыкум. Мощно. Со ещё, конечно, кумыз ӧй вал на. Нет, мон куддыр, мынам вал проблема, мон лыдӟисько и кутскисько кылыны, кыӵе мынам куарае, кыӵе куарае мон сое лыдӟисько, мон кыӵе круто лыдӟисько, и типа, ты, ну, допустим, мае ке лыдӟо. Дальше лыдӟи. Мон сое лыдӟисько. Мар сыӵе лекъяське? Сад пушкы пырем беразы юаз Пляков. И мон озьы кылӥсько куараме. Давай аудиокнига запишем. Почти Костя Никитин кадь ик быгатӥськод. Я, тау. Мон тыныд гожтэтсэ. А лыдӟы, пожалуйста, Денис, тӥни та, со Ӟапык татын Манькаеныз кыле, соослэн нырысетӥ яратонэз, и со солы туж чебер кылъёс вера Ӟапык. Кыӵе? Лыдӟы, пожалуйста, тӥни та. А, кстати, вот Ӟапыклэн вал на нырысетӥ яратонэз же, да. Тани. Тӥни пусъемын карандашен. Давай. А кызьы сое лыдӟоно? Ӟапык вера нылашезлы. Ӟапык вера нылашезлы, кинэн соос возь вылын кыллё, туж чебер кылъёс, давай лыдӟы. Яратӥсько тонэ, ӵуж сярчиез кадь. Ӧвӧл, ӧвӧл. Солэсь но кужмогес. Бызь мыным. Всё, бызьыны можно татын сразу. Вот так вот. Яратӥсько тонэ, ӵуж сярчиез кадь. Тон вообще яратӥськод со ӵуж сярчиез. Кешыр или мар со? Пиос. Дышетске вераны комплиментъёс. Зэмзэ вераса, вот мон сыӵе интонациос лыдӟыкум пуктылыны уг быгатӥськы. Мынам со лыдӟиське ваньмыз сыӵе кыӵе ке монотонно, что ли. Мон сыӵе вот, мон сыӵе вераськемез удмуртъёслэсь ноку но ӧй кыллы. Вот со, ну, сыӵе. По-ӟапунчи. Да, вот и сыӵе вераськемез. Так, ноку но. Со вообще. Удмуртъёс тазьы верасько. Верало ке, верало. Бызь мыным, шуо. Типа вот кешыр, ой, не кешыр, а сярчи, вот соиз прям. Типа, ойдо, ойдо, это, сеньыке тубалом. Типа, вот сыӵе. Ну, кыӵе ке сыӵе, мон не знаю. Тон, Денис, кышнашкем. Ну, это. Отын, причём, ну, кыть Надька же шуиз, ойдо нылпи лэсьтом. Да, вообще вот. Конкретно. Отын вань цель, отын. Причём отын вообще тӥ валады-а, то, что яратон отын сыӵе возьматэмын ӧвӧл, вот, например, Ӟапык учке кыть Надька шоры, и солэн как бы не, ой, не яратӥсько, отын солэн кыӵе ке но бубылиос, так, кин ке но отын. Плотская ваньмыз. Ну как? Ӵошен, ӵошен та анаез туннэ гырыса быдтом, вот. Да. Вот ӵошен анаез гырыса быдтом, и туннэ вот ӵош кӧлом, и ӵуказе нылпи ваём. Вот сыӵе как будто бы план. И главное, пӧрмиз ещё. И Любаку адӟе, кызьы Ӟапыкен Надькаен мертаськемзы бӧрсьы, короче, чотыр луд вылын погыллясько, и отын гожтэмын: Ӟапык мӧляз киоссэ понӥз шуса. Ну, типа, мӧляз киыз ик сётӥз и былэ, кыӵе гожтэмын. Кыӵе ваньмыз, ну, сыӵе физическое, ничего духовного нет. Да, вань, вань духовное. Адямиос колхоз лэсьто, ку. Отын, например, Пляхов дышетӥсь вань, со сярысен вералоз. Ну, соиз интеллигент, соиз мукет. Светский, соиз вообще сыӵе, ну, барин кадь суредамын, со дышетӥсь, со, причём солдат Истяпан возе сое. Солэн атаез, по-моему, кыӵе ке но, этот, поп вал-а, мар-а, и со сыӵе вот герӟаськемын, и фамилия солэн Светский, да. Ӟуч литератураысь сыӵе помещик кадь кыӵе ке но кӧня ке. Фёдор Шаляпин как будто бы. И со кырӟаса, постоянно. Со суредаське, вот сыӵеос милям как бы, сыӵеос милям особо-то кулэ ӧвӧл. А вань на эшшо сыӵе герой, матрос Сенька, со тоже колхозэ пыре, но со кызьы солэн пушказ сыӵе вӧсез ялан вань, со войнаысь, япон ожысь бертэмын, и со чусса ветлэ. И со ещё ваньзэ серекъяло ялан. Ну, тан зэмзэ вераса, тан серекъянэз трос, соос ялан ог-огзэ сыӵе, ну, подкалывают. Ой, кузьпинь Ванюркаез вообще. И валтӥсь кинэ отын стендапчи. И кузьпинь Ванюрка. Ну. Мар верасько? А, и со матрос Сенька тӥни, ялан солы номыр уг кельшы, со ужа кадь но, и со весь вераса улэ: председатель-а тон, скал быж-а отын, ШКБ ёндылы, ӟапыклы но, мар ке но, в общем, туж трос ӟургетэ, мыным вот кӧня ке со в травме, со в травме и неосознанный. Ну, валасько, но со ӟургатэмез мыным, например, туж матын, малы ке шуоно, вот. А вань-а сыӵе тынад пушкад? Конечно, конечно. Матросенька. Этот, меме тодӥськод ук, со ваньмыз. Выжыысь выжые. Ӝутэ молодец егит эшъёс. Вот, отын весь верамын со тушъёс сярысь, и мон малпасько вал, то, что со пумен ваньзы со тушъёсыз мычозы. Малы ке шуоно, со туш кыӵе ке но, вот, мон Пётр Первый, как будто со герӟаськем, видимо, да. И как будто, если вот адями ено колхозник луэ, со как бы тушсэ мычыны должен. Соос ваньзы хипстеръёс отын. Да, но по сути, соос отын ваньзы тушен кылизы. И со лопатка туш тоже самой пумозяз кылиз. Куинь-а ик? Кин, а? Куинь частяз ик, кытын люкетаз ик? Кин ке но мычиз тушсэ. Вот. Мон вунэтӥ. Но как бы отын не вань ено колхозникъёс тушсэс мычизы. Вот, мон ӧй вала, со вообще-то ӧй вала. Ну, со малпамын ӧвӧл, вот так вот. Ӧвӧл, со просто марым дыр кызьы. Ну, али туш мычон со секыт уже ӧвӧл, а соку уже со маин мычод ай сое, со ну, просто учкы ай, тон анаез гыриськод, тон кизиськод, тон туштэ но мыч. Маин? Ну, ӧвӧл. Кстати, насчёт гигиены. Гигиена пумысен, да? Тын нырысетӥ люкетаз тоже ӧй вал на со вообще, потому что тын сыӵе уж не кувал. Ӧй вал на, азьланяз отын нылкышноос даже кутскизы эскерыса ветлыны. Да. К сожалению. Таиз важно. Вал. Соос ветло вал коркась корка, то есть ваньзылэсь дуки майталъёссэс эскеро вал, между прочим. Ваньзылэн мед луоз шуыса, вот ваньзы майталэ миськыны кутскизы, нылъёссэс, отыкъёссэс. Чылкыт шушконъёс ваньзылэн мед луоз шуыса, в общем, эскерыса ветлӥзы. Тараканъёс быдтӥзы. Ну, тараканъёс ӧй вал отын, быдтӥзы. Ну, со сярысь удмурт литератураын озьы ик вань туж тунсыко гожтэм произведениос, шуом, Ашальчи Окилэн, Аркаш, Багай Аркашлэн, да, ну, со тараканъёс сярысь? Тараканъёс, вань кинэлэн но, Багай Аркашлэн. Туж тунсыко веросэз. Мон обязательно лыдӟо. Лыдӟы, лыдӟы. Ӟапык бертэ, и со изе, и отын гожтэмын, что ӵаштырто тараканъёс, малпасько, со кӧня таракан луыны кулэ. Ну, одӥг. Прямо ӵаштыртыны. Отын же со Багай Аркашлэн. Мон-то представляю, что со гогзы вылтӥ тӥни тазьы ӵаштырто. Не, не, соос же просто бызьыло, соос же. Соос туж шумныйесь, на самом деле. Ведь тон общагаын улэмын, да? Да. Мон тоже общагаын улэмын, но кема ӧвӧл, видимо. Туннэ тараканъёс. И мон малпасько, кӧня отын луыны кулэ таракан. Да, на самом деле, ӵаштыртэ ке со. Нормально. И со туж трос мыным пумиськылӥз. Ӝутэ молодец егит эшъёс. Эшъёс, вань-а мылкыдды мукет люкетъёссэ но лыдӟыны? Эшшо кык люкетэз вань на та романлэн: «Кыйкар бамын» но «Бадӟым нунал». Ми Денисэн одно лыдӟом. Мылкыд вань, кызьы мон верай ни, мылкыд вань, но мон уг лыдӟы сое. Мон лыдӟо. Лыдӟы, зэмзэ вераса, этот, секыт лыдӟиське, малы ке, этот, малы секыт лыдӟиське, со ик, со сярысь верано ке. Ну, тон оглом ӧжыт лыдӟиськод удмурт кылын, соин ик. Али? Этот, по-моему, универын тоже не сыӵе капчи вал. Вот, например, «Генрих Перевозчиков», вообще, вот тазьы тани кошкиз со мыным. И в целом кыӵе ке исторический, кыӵе ке событиос куке вал кемалась, мыным со сыӵе кыӵе ке, ну, не особо. Вот Генрих, да, вот Генрих Перевозчиковлэн. Контекст. Да, да, вот Перевозчиковлэн как раз-таки со кыӵе ке современность более-менее, вот, ну, лыдӟиськод, и кыӵе ке сериал на России 1 кыӵе ке сыӵе кадь лыдӟиське со, да. Да, вот со мыным яраз. А тазэ секыт лыдӟыны. А так, конечно, потэ лыдӟем, но мон Галялэсь юало, мар отын луиз бӧрысь. И всё. Эшъёс, потэ ке тодэмды, мар луиз азьланяз, Галя ваньзэ лыдӟемын. Мон лыдӟыны ӧдъясько гинэ ай, нош Галя ваньзэ тодэ ини. Но тон шуид вал, тон, Лена, вот быре валантэм, да, мар, ӟапыкен луиз? Быре, мон, со валантэм уг быры, просто мон уг яратӥ, мон уг яратӥ, куке пеймыт быре. Со клиффхенгер специально. Шонер, шонер. Со продолжение следует. Ну, мон сое валасько, мон сое как маркетолог, как пиарщик тоже валасько. Психолог ещё. Потому что мон вить страницазэ виль, мар, люкетэзлэсь ведь лыдӟи со понна. Ага. Валаны, что и мон примерно валай, что со Ориналэн кылъёсызлэсь, что со ӧз кулы, но яське, медаз кулы. Отын мон пумъёссэ лыдӟи каждый, А мон малы иське. И мон малпай, что, ну, везде одинаково ваньмыз быре, ваньмыз умой отын. Колхозэ. Вералом-а, кинлы бызиз ӟапык, кышно кутӥз? Надькаез. А, мон та, а? Надькаез? Не. Тон сое тодӥськод на вал? Ӟапык кулӥз на самом деле вообще отын бӧрысь. Ну, лыдӟид ке, тодод. Мынам ещё, кстати, верам потэ, раз уж мон сое лыдӟи, мынам сейчас пеклясы пӧзьто вал ни, но мон лыдӟи сое. И мынам верам потэ куинетӥ люкет пумысен, то есть кыкетӥзэ мон лыдӟи, вот просто мон вообще дэмласько ваньдылы лыдӟыны кыкетӥ люкетсэ. А мон кытысь ке но лыдӟи, что кыкетӥез ваньмызлы кельше шуыса. Уг тодӥськы. Мыным кельшиз вообще тоже кыкетӥез. Малы ке шуоно, вот куинетӥ люкетэз со гожтэмын вал, как будто бы просто роман-трилогия мед луоз шуыса. То есть кӧня ке отын вань сыӵе важный моментъёсыз, кудъёссэ можно вал, зэмзэ вераса, кыкетӥ люкетаз пыртыны. Отын, наверное, ваньмыз уже умой, ваньмыз развивается. Да, отын сыӵе утопия как будто кутске ини. То есть вот отын уже культура пыртэмын гуртэ. Весь соос колхозэ кесясько ваньзы. А? Ваньзы колхозэ кесясько, ӝутоно, выльдоно. Отын уже колхозы. Отын уже всё, отын глобальный колхоз. Балет, видимо, не составил. Глобальная колхозизация. Да, собственно, отын уже всякий коркаосы вань, и, ну, сад, и, в общем, ваньмыз. Но зэмзэ вераса, со сыӵе гожтэмын, что мынам тоже колхозэ пырем потыны кутскиз. Ну, то, малы ке шуоно, отын сыӵе со герӟаськемын ваньмыз ӟеченыз, цивилизациен, шуом, отын радио ваё, и соос нырысьсэ куке пуксё сое кылзыны, со просто вау. О, со тоже, кстати. А соос же ещё нимало, миллионъёс верасько. Сыӵе югыт борды кыстӥськон, со оскиськод солы, что действительно вуоз выль, чебер улон, и кытын ваньзы ог-огзылы юрттозы, кытын бусын кырӟаса ужалозы, да, ну, не только бусын. А возможно, офисын тани историк кадь мон тоже верало, что ваньзы ог-огзылы юртто. Вот син азяды пуктэ, тани со 30, ну, 25-тӥ отын и 30-тӥ аръёс. И тон валаськод ни, что со пинал, пичи пиос, кудъёсыз али вордскемын. Соос мынозы 41-тӥ арын войнае. Тӥ уд малпаськиське-а озьы? Отын даже мон малпаськи, мон со сярысь малпаськи, мон малпаськи, что колхозъёс, например, куашкалозы, да, то есть мукет. Ну, куашкам дорозь вот луоз ай вот сыӵе. А мон весяк, ну, мынам исторически, видимо, сыӵе малпанэ, что вот только гражданский со марымлэсь, только шокчизы, только трос нылпи вайизы ваньзы, оскыса же адямиос нылпи вайо умой улонлы. А со нылпиос ваньмыз, со 41-45 аръёслы ваем. И со, и мон весяк лыдӟисько сыӵе марымен. Ну, кайгуэн, ну, со, кстати, тунсыко, татын ведь 30-тӥ аръёс, да, и дальше суредамын, тани мынам меме 35-тӥ арын вордскиз. То есть со, вот, со романын вордскем. И со умой улонлы оскыса ваем нылпи. Вот. То есть тани та колхозникъёс ваньзы, по сути, войнае кошкозы. Зэмзэ вераса, вот, вот, получается. А пиналъёссы и соослэн луозы, пиналъёссы именно кошкозы. А, вот, соос уз кошке, получается, пиналъёссы вот как раз войналэн нылпиосыз луозы. То есть соос туж сютэм улозы, и вот это вот всё. Малы асьмеос таӵе ӝож мылкыдын улон сыӵе, малы ке. Давайте мон верало, что ӟапыкен ваньмыз умой луоз. Ӝутэ, кутэ, ӝутэ, ӝутэ, молодец, егит эшъёс. Эшъёс, бадӟым тау туннэ татчы лыктэмды понна, но туж тунсыко вераськеммы понна, нош учкисьёслы озьы ик тау шуисько. Лыдӟе удмурт литератураез, учке «Молот шоуэз». Кыӵе ещё ӵектонъёсты тӥляд вань на? Лыдӟиське. Лыдӟиське, да. Лыдӟиське, да. Удмурт кылын. Тунсыко. Гожтӥське «Кенеш» журналлы, лыдӟе мукет удмурт газет-журналъёсты. Но пыре колхозэ. Кутэ, кутэ, ӝутэ, ӝутэ, молодец, егит.